Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, mari kita kembali melanjutkan membacakan hadis-hadis Nabi yang berkaitan dengan masalah urusan-urusan atau perkara-perkara yang dilarang di dalam agama, yang menjadi penyebab bisa amalan kita terhapus karena kita melaksanakan hal-hal yang terlarang tersebut. Pada kesempatan ini, kita masuk pada hadis 1522. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Mu'adz radhiyallahu an, qala, qultu ya Rasulullah, akhbirni bi amali yudkhilul jannah wa yuba'iduni minan nar. Dari Mu'adz bin Mu'adz radhiyallahu an, ia berkata, aku bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, akhbirni, beritahukanlah kepadaku, bi amalin, dengan amal, yudkhilunil jannah, yang menyebabkan atau yang bisa memasukkan aku di dalam surga, wa yuba'iduni minan nar, dan yang bisa menjauhkan kami dari neraka." Qala, Nabi bersabda, "Laqad sa'alta an azimin." Sungguh engkau telah bertanya sesuatu perkara yang sangat besar. "Wa innahu layasirun ala ma yassarahullahu ta'ala." Dan sesungguhnya akan dimudahkan atas orang-orang yang dimudahkan oleh Allah Ta'ala atasnya. Yang pertama, ta'budullaha la tusyriku bihi syai'a. Kamu menyembah Allah dan tidak mensyirikatkan dengannya. Wa tuqimus shalah, dan mendirikan salat. Wa tu'ti zakah, mengeluarkan zakat. Wa tasuma Ramadan, puasa Ramadan. Wa tahujjul baiti, dan kau haji ke Baitullah. Summa qala, kemudian ia bersabda lagi, "Ala adulluka ala abwabil khair?" Maukah aku tunjukkan kepadamu pintu-pintu kebaikan? Yaitu as-saumu junnah, puasa adalah perisai, was-sadaqatu tutfi'ul khati'ah, dan sedekah itu adalah memadamkan kesalahan atau menghapuskan kesalahan, kama yutfi'un ma'an nara, sebagaimana air memadamkan api. Wa salatur rajuli min jawfil lail. Dalam salat seseorang di tengah malam. Summa tala, kemudian Nabi mengucapkan, membaca ayat, "Tatajafa junubuhum anil madaji." Rengganglah punggung-punggung mereka atau belakang mereka dari tempat tidur. Artinya mereka bangkit dan bangun untuk melaksanakan salat lail. Nah, jadi kita kembali bahwa kaseddi sahaba makkutana ri surona Puang Allah Ta'ala. E surona Allah Ta'ala, birittaiyangnga, iyarega paletturekka koromai aga kira-kira amala, iyarega gau upapole ri lannaiye atuwokku, iya nassabarie ko attama ri suruga. Aga ujama, amala aga ujama upogau ko attama ri suruga, surona Allah Ta'ala. Ya. Wa yubaiduni anin nasaba, sibawa iyanaritu pabelaika pole ri faccallanna apinna ranaka, yang menjauhkan kami dari siksaan neraka. Kala, makkeda Nabitta, "Sa'alta an azimin," majeppu engkako naseng makkutana nasaba pakkutana temmaka rajana. Ini pertanyaan yang sangat besar. Nasaba itulah tujuanna bettuanna denre iyaro amala madeceng engkae nassuro Puang Allah Ta'ala. Sasarannya adalah supaya bisa memasukkan manusia di dalam surga. Sibawa makkutoparo denre sasaranna, tujuanna Puang Allah Ta'ala nappisangkangngi sininna gau majae. Ya, de' laing sangadinna melo'mi nafasalama atanna pole ri faccallanna apinna ranaka. Jadi pakkutana yang sangat besar. Iyakiya makkeda Nabitta, "Wa innahu la yasirun ala man yasarallahu ta'ala." Iyakiya malomo, malomo siseng magampang ri sesena tau rierengnge agampang alomong ri Puang Allah Ta'ala. Itu namawatang. Ko derengngi te duettanna Puang Allah Ta'ala memang sudah memberikan hidayah, nabukkai nanitu pattutu'na ati. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, Nabitta di dalam hadis bahasa dirampi makkeda, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Ko Puang Allah Ta'ala nakatai melo nawereng deceng atanna. Maelo bettuanna nafassalama, nalinrungi, napiara, najagai atanna. Ya, fatahallahu kufa qalbihi. Nabukkai ro enre pattutu'na atinna seddie tau. Ya. Nah, ko nabukkani pattutu'na bettuanna atinna seddie tau, wa ja'alahu qalbahu wa'iyan bima salaka bihi. Iyanaro mancaji laleng, namalomoni tarima papole nappugau sininna aga nassuro Puang Allah Ta'ala weddingnge palettuki ri asalamakengnge. Iyaro. Itu pertama. Puang Allah Ta'ala melo nabukkara atitta. Karena bukkara bettuanna ko engka naro enre tanra-tanra sining macenning makessing perasaangnge tarima riasengnge nasihat-nasihat agama. Berarti tanda bahwa kita sudah mendapatkan hidayah dari Tuhan. Iyanatu pabbere pole Puang Allah Ta'ala temmaka rajana, temmaka lebbi'na. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, ko Puang Allah Ta'ala melo tiroangngi tauwe, melo pattama lalenna surugae, majeppu temmaka lomona, temmaka gampanna, nasaba nawerengngi kemudahan, nawerengngi kemampuan dan kesungguhan attongeng-tongeng untuk pugaui sininna jama-jamang iya weddingnge nasabari nattama ri suruga. Pa iyamitu baik nakko de'gaga, de'gaga ipabberena pokok-pokokna denre, de'gaga kemampuan areng Puang Allah Ta'ala. De'gaga semangat. De'gaga niat madeceng akkatta mattenneng-tonneng, de' nariulle. Tapi ko mompo dari kesungguhangnge, kesetiaan untuk kita mau melakukan sesuatu perbuatan dengan niat yang baik, insya Allah nalomoiang ite Puang Allah Ta'ala. Jadi maka Puang Allah Ta'ala, iyaro alomongnge, ya temmaka rajana, tapi malomo narekko narengngi te Puang Allah Ta'ala alomong. Yang pertama, aga nasabai, ta'budullaha wa la tusyriku bihi. Aja lalo aja muappadduangngi Puang Allah Ta'ala. Sompai Puammu, aja lalo muappadduangngi. Sembahlah Allah, jangan kamu menjadikan ada tandingan, ada kongsi. Bettuanna, betul-betul disompai Puang Allah Ta'ala nasaba engkanna dinyatakan atunruketta di parentana Puangnge. Coba de'gaga riakkattai. Sangadinna ero mettommi tede disappa riona Puang Allah Ta'ala. Pekkugaro bettuanna sewwae jama-jamang aga dan amala dijama nariruntu riona Puang Allah Ta'ala. Jadi, ta'budullah, musompai Puang Allah Ta'ala, aja lalo nangka niat laing akkattata. Makkeda engka elo keteng runtu penghargaan, jempol, yarega elo kete riaseng. Tapi semata-mata karena Allah. Nah, magi nasaba uppanna-uppanna makkasiwiyangngi tauwe beribadah di Puang Allah Ta'ala, engka campur tangannya makhluk-makhluk lain mancaji nia akkatta, Puang Allah Ta'ala nassakkariwi. "La in asyrakta la yahbatanna amaluk." Narekko mappadduangngi Puang Allah Ta'ala, naruttung maneng, nasola-solani maneng itu amala madecetta. Sebanyak apapun kebaikan yang kita lakukan, tetapi pole riasengnge sifa appadduang, riangga engka makuasa menentukan, yang mengatur, membahagiakan, menyelamatkan selain Allah, yang masolani keyakinan. Nah, itu. Yang kedua, yang menyebabkan, yang nasabari bettanna denre nattama ri suruga, iyanaritu wa tuqimas shalah, tettong sempajang. Sempajang. Tettongeng di sini tidak menggunakan kata-kata yaf'aluna, tapi selalu menggunakan yuqimuna, tuqimuna, ya aqamu yuqimu. Itu tegak. Ini memiliki pengertian dan penafsiran yang berbanyak macam. Ya ko yaf'aluna, segera melakukan, pura te massempajang. De' tona makkeda maga syarata makka tangan, maga betana syarata baca, maga, yang penting kita laksanakan, sudah selesai namanya ko yaf'aluna. Tapi tuqimuna itu adalah ada hal-hal yang perlu kita, ada ketekunan, ada kesungguhan, ada kedisiplinan. Ya, ada ketaatan. Tuqimuna, iyanaritu apakah bere jama'na, wettunna, ya, cara pelaksanaannya. Makkutoparo bettanna denre agannaro, bacaan-bacaannya. Ya. Itu semua ada keterkaitan dengan kata-kata yuqimuna, harus dengan tekun sungguh-sungguh melakukan salat. Kemudian yang ketiga, wa tu'ti zakah, mengeluarkan zakat. Ada kewajiban yang kedua, karena mengeluarkan zakat salah satu juga kewajiban menjadi rukun Islam. Mancaji asukkurunna agama asalengetta. Kenapa? Karena agama itu butuh harta, butuh pengorbanan. Maka orang-orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harta, dituntut supaya mereka menginfakkan sebahagiannya harta yang diberikan oleh Allah dengan, apakah dengan zakat, apakah dengan sedekah. Dalam hadis katakan, "Khudz min amwalihim tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Alai ro waramparanna umma sellengnge. Siga engkana bettanna ro warampare, tuzakkihim wa tutahhir, mappicakka. Picakkariki sifa-sifa sekke'e. Pacakkariki waramparatta pole di campuran-campuran niat-niat dan perbuatan-perbuatan yang tidak benar dengan mengeluarkan zakat. Ya, jadi dipasui sekketta selaku api paccing. Ya. Nasaba iya patu nasokku barang pakaian. Iya pa nasokku wedding dipake ko purai dialai saisanna. Digoncing-goncing. Baju cocok seperti baju saja. Iyaro bajue ko mancaji kain mi bawang segi empat, aga kira-kira? Aga wedding diasennangi? Baju atau apa namanya, atau kafang lohong. Tapi kalau kita mau bikin baju, mesti di, apa namanya, digunting sebagian, dibentuk. Nah, supaya bisa terbentuk menjadi pakaian yang kita butuhkan itu. Kemudian, wa tasuma Ramadan, puasa Ramadan. Jadi, Ramadan lagi tidak akan lama. Tinggal selangkah lagi, satu bulan lagi ke depan. Mudah-mudahan naweremmuti Puang Allah Ta'ala umuru narirapi, nariulle tamba-tambaiki amalatta, insyaallah. Kemudian, wa sadaqatu tuhfatul hatiyah, wa tahajjul bait. Ya. Kemudian haji ke Baitullah. Itu ada liman istata, bagi orang yang mampu. Sebab iyaro haji bisa gugur. Ko de' gaga kemampuan. Ada dua kewajiban bisa menjadi gugur kalau kita tidak dapatkan untuk melakukannya. Dua perkara agama, mancaji dasar agamata weddingngi bettuanna gugur kewajibangnge narekko de'ga riseta. Kuwaena sekke'e sibawa hajie. Orang yang disebut diperintahkan, diwajibkan adalah orang punya harta. Ko de'ga orang parata kan de'to nawajib. Gugur. Haji juga begitu. Kewajiban haji wajib, tapi ko de'gaga pakkulleng, tidak ada biaya, ya, kesehatan tidak memungkinkan karena berbagai macam hal yang menjadi uzur, ya, itu bisa gugur. Kemudian Nabi lagi menyatakan, "Ala adulluka, maelokko gaha utiroang, ujellokeng laleng, ala abwabil khairi, iyanaritu siare ega pintu-pintunna riasengnge gau madeceng." Jadi kebaikan itu bukan saja salat, bukan puasa saja, tetapi banyak, banyak sekali abwabul khair, banyak pintu-pintu kebaikan. Yaitu as-saumu junnah. Kemudian jelas bahwa puasa itu perisai. Iyaro puasae benteng, iyarega bettuanna pallawa, perisai. Pallawa pole ri gau nacaccai Puang Allah Ta'ala. Nah, ya, benteng dari segala macam bentuk-bentuk yang bisa mendobrak, nah, dengan usaha ungkap, dengan usaha-usaha setan untuk memasukkan perbuatan-perbuatan yang tidak benar dalam diri kita. Dengan ibadah salat itu akan membentengi kita. Itu yang ibadah puasa. Weddingngi nabentengi. Nasaba pada saat kita ingin melakukan sesuatu yang tidak benar, tapammompo ri ati, "Mappuasaka." De'na wedding. Itu menjadi benteng peringatan. Kemudian seterusnya, "Wassadaqatu tutfi'ul khati'ah." Na iyaro naseng passidekkae, ya, nafeddewi yaregga nalollo'i yaregga nahapuski atassalangnge, dosae. Jadi semakin bersedekah orang, semakin bisa menghapus dosa. Kama tutfi'un naru, kama yutfi'u al-ma'un nar. Pada toha naseng Nabitta, api uwae peddengengngi apie. Bagaimana kalau api itu berkobar? Langsung disiram dengan air, maka api itu bisa berhenti menyala. Jadi, makanya Nabitta, iyatu passidekkae pallolo dosa. Banyak-banyak bersedekah berarti banyak juga menghapuskan dosa. Semakin banyak orang bersedekah, semakin banyak orang memberi, maka semakin banyak dosa-dosa yang dia lakukan bisa terhapus dengan sedekah itu, kata Nabi. Bukan saja bahwa sedekah itu mendapat pahala semata, tapi di balik pahala ada penghapusan dosa. Pada tona itu laona ko lao ke mabbere jama. Angkat kaki kita, laoki mabbere jama. Siwali nakkake derajatta, natambaingngi appalanna ibadata, jongkatta ro, menambah nilai pahala. Diakkasi siwali, nahapusi seddi dosa. Nah, seperti itu. Itu pahalanya. Baru berangkat, baru pergi, nappa tela ri masigie, massempajang. De'pi ro appalanna narekko mabbere jama kita. De'pi ro appalanna narekko to seperti yang kita lakukan sekarang ini. Jadi ega panas Puang Allah Ta'ala, abwabul khair, pintu-pintu kebaikan yang kita bisa lakukan. Cuma terkadang kita tidak sadar mengabaikan pintu-pintu tersebut. Biasa mi de'na disadari. Naripalabe bawang, de'na dipakkiguna, de'na diisi nasaba gau madeceng. Nah, itu. Nah, kemudian, wa salatur rajuli fi jaufil laili, termasuk bettuanna denre pintu-pintu kebaikan yang bisa menambah nilai amal kita yang berlipat ganda adalah salat fi jaufil laili, di tengah bennie, di malam yang gelap gulita. Iwenniro temmotoki. Ya. Lao massempajang, mabbere jama tana dene mari aringerrani Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, itu adalah pintu kebaikan. Di dalam hadis ada yang mengatakan bahwa, ya, iyo di surugae matu engka bettuanna kamara temmaka senta'na, kessinna, gello-gellona. Makkeda igaro punna ripappunnai surona Allah Ta'ala, mattamai ri pallawangenna itu, wan nasu, wa salla bil laili wan nasu niyami. Tau moto'e massempajang ri wenni ri gongkanna pada mangngoro-ngoro te matinro. Nyameng patinrona alena moto tossiha. Aga napua moto'i massempajang. Moto'i mari aringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Berzikir. Ya duduk. Berzikir, mengingat Allah, melakukan salat. Iyanaro matu. Itu semua adalah kebaikan yang akan mengantar kita untuk mendapatkan kamar-kamar surga, abwabul jannah itu. Nah, kemudian seterusnya, kemudian Nabi membaca ayat, summa tala ayat tatajafa junubuhum anil madaji hatta balaga ya'malun. Ya, tatajafa. Ya, mabelai, renggang. Bokokna pole ri onrong atinrongenna. Itu kata-kata kiasang. Ada semabela, motoi, de' natinro, motoi massempajang. Ya. Yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Agaro napapole wettunna nasalai onro atinronna, yad'una rabbahum, millau doang ri puanna. Yad'una rabbahum khaufan, ri ongkana temmaka taunna. Wa tama'a, siba temmaka bettuanna adanya keinginan loba. Khaufan mitau sibawa engka bettuanna harapan yang luar biasa dia tunggu. Jadi, napole tau. Nasaba naingngerang egana paha dosa-dosana atas salanna. Yang dia pernah lakukan, apa ia sengaja ataupun tidak, dalam perjalanan hidupnya yang bertahun dan berpuluhan tahun itu. Igana misseng ko de'na dampenangi Puang Allah Ta'ala, asilakappa mengkaiki. Itu yang mereka ingatkan. Itu yang membuat mereka menangis. Di tengah malam yang gelap gulita, dia merintih di hadapan Allah, "Ya Allah, mudah-mudahan kesalahan kami masa lalu yang begitu banyak, ko tania kamaseta accirinnata, asolangeng pahamengkaika pun." Jadi saya mengharapkan wakkattaiki dengan betul-betul harapan, khaufan wa tama, dengan sangat berkeinginan. Wakkattaiki barakkuammeng iyaro denre dosa-dosa weddingngi taddampenna Puang. Nasaba idi'mi huwal ghafurur rahim. Idi Puang maddampeng dengan Puang makkamase ri ata. Tanpa ampunatta tidak ada keselamatan bagiku, ya Allah. Tania accirinnata pa masolang pun. Jadi itulah yang mereka lakukan di tengah malam yang sangat gelap gulita. Nasaba idi tu rupa tau de' na de'gaga tau tangka tassalan. De'gaga seddi rupa tau makkeda bersih semata-mata dari kesalahan. Nasaba iyaro sininna watakkale narengengi Puang Allah Ta'ala, semuanya berpotensi untuk melakukan kesalahan. Ko de'na dipunnai riasengnge sifat kewaspadaan, kehati-hatian. De'na rijagai. Yang paling sadis adalah membahayakan adalah lidah, timue. Iyaro nakkutana seddi sahabat, "Wahai Rasulullah, man najat?" Aga ro upogau, aga ujama, aga ujama, tana ulaksanakan, yarega upiara ri watakku supaya salamaka matu. Nabi hanya jawabannya singkat. "Amlik alaika lisanaka wa abki alaika khati'atik." Kuasai lidamu. Jagai lidamu, aja nakau-pau-pau. Aja nakanenna-nenna. Ya. Wa abki, dan usahakan. Khati'atika, bettuanna terri-terriangi. Rintikanlah dosa-dosamu ri olona Puang Allah Ta'ala. Pada saat fi jaufil lail. Kemudian, qala, ia mengatakan lagi, "Ala ukhbiruka bi ra'sil amri?" Maukah aku kabarkan tentang urusan-urusan, akhbarka bi ra'si, dengan urusan-urusan yang pokok, ya, dalam urusan itu. Wa amudu, dan tiangnya. Wa zarwatu sanamid, dan alat yang bisa memperkuat, ya, bangunan atau sesuatu ibadah itu. Qultu, aku katakan, bala, bahkan ya Rasulullah. Qala, Nabi mengatakan, ra'sul amri, pokok segala urusan adalah al-Islam, keislaman, ketaatan. Ya. Wa amuduhu, dan tiangnya adalah salat. Wa zarwatu sanamid, dan alat penguatnya adalah jihad. Summa qala, kemudian mengatakan, ala ukhbiruka, ya, bimalaki dzalika kulli. Maukah aku sampaikan kepadamu supaya kamu miliki semuanya itu? Qultu bala ya Rasulullah, mengatakan, wahai Rasulullah. Fa akhadha bilisani. Lalu Nabi memegang lidahnya. Qala kuffa alaika hadza, pelihara, jaga ini. Qultu ya Rasulullah. Aku katakan, wahai Rasulullah, wa inna lamu'akhadzuna bima tatakallama. Sesungguhnya aku akan menjaganya dengan apa yang biasa aku ucapkan dengannya. Faqala, artinya bagaimana cara saya menjaga itu, kata Rasulullah. Nah, Nabi katakan, "Tsakilatka ummuka wa hal yakubbun nasu finnar ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim." Lalu ia, artinya dia memegang itu tangannya, bahwa adakah manusia dijerumuskan di dalam neraka di atas wajah-wajah mereka, melainkan karena hasil lidah-lidah mereka. Maksudnya manusia itu dijerumuskan di dalam neraka, dia sebabkan karena perbuatan lidahnya sendiri. Nah, jadi kembali kita. Jadi make maelokko gaha ubirittaiang pokok-pokokna riasengnge agama, urusan agama. Ya, pertama adalah Islam, asellengeng. Islam merupakan dasar. Islam itu adalah penyerahan diri, ada kesetiaan. Jadi, ko makkeda sellenna berarti sudah ada kesetiaan, ada kemampuan untuk kita taat dan tunduk. Apakah itu saya meyakini bahwa kita sudah mampu tunduk terhadap semua aturan-aturan yang diperintahkan, diwajibkan oleh Allah buat kita? Islam, penyerahan diri. Iyaro pokok penyerahan diri. Diappesonangngi aleta ri olona Puang Allah Ta'ala untuk siap menerima komando perintah untuk menjalankan apa yang diperintahkan dan menjauhi apa yang dilarang. Itulah Islam. Nah, jadi itu yang pertama. Wa umudi, dan tiangnya. Nah, dan wa zirwatu sanami, qultu bala ya Rasulullah, dan yang menjadi kekuatan Islam ini. Apa yang membuat kuat, apa yang membuat Islam ini betul-betul bisa kita, artinya, buktikan sebagai bukti ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyerahkan diri, itu perlu didukung dengan harta, didukung dengan benda dan sebagainya. Nah, pada bettuanna sempajangnge. Massempajang te butuh penutup aurat, butuh pakaian. Jadi banyak kebutuhan. Jadi butuh pengorbanan, tapi tidak terlalu banyak pengorbanan dibanding dengan ibadah-ibadah yang lain. Nah, kemudian, makkedasi, kemudian dia berkata lagi, "Ala ukhbiruka bimilaki dzalika kullihi." Maelokko ga ubirittaiang, pekkoga carana nariulle mappunnaiki amanennaro? Bagaimana supaya kita bisa memiliki, melakukan seperti itu? Nah, aga bettuanna mancaji, bettuanna upaya yang utama untuk kita bisa memiliki itu. Qultu bala ya Rasulullah. Maka, eh, suruh Allah Ta'ala. Nabi mengatakan, yang paling penting kamu kuasai dan miliki adalah, fa akhadha bilisani. Lalu Nabi memegang lidahnya. Iya, dia lidahta. Lidahmu yang kamu kuasai. Ko iyanaro mulai jagaiki, engkana seddi laleng tanra asalamakeng ri sesemu. Fa engka jaminanna. Amlik alaika lisanaka. Tempona makkutana sahabae, kuasai ke lelamu. Itu sumber kebahagiaan, sumber keselamatan. Iyanatu dasarna itu. Ko dulle nakuasai ke lelata, puada ada tongengnge, insya Allah. Iyaro makkeda hadis, adman li apa? May yadman li baina lihyati wa baina fakhizaiha dakhalal jannah. Admantu lahumul jannah. Na niga-niga naseng jamingngi wedding piarai jagaiki ri pallawangenna fango-fango, na duae fango-fango, bahasa Uginna fango-fango, gerahangngi. Duae fango. Ya. Na niga-niga naseng mulle kuasaiki, jagaiki pallawangenna duae fango-fango, iyare'ga ri pallawangenna duae foppang, duae foppang. Ya, duae foppang tentu ike fegaero. Al-famu wal faraju. Timutta sibawa farajota, kehormatan. Ya, ko iyaro dijagai naseng Nabitta, admantu, ya, saya akan jamin kamu masuk surga. Bettuanna ko makessini pakkasiwiatta. Kemu dijagai ro ko de' tenasembajang de'to, tapi yang penting bahasanya artinya berkaitan dengan masalah ampe-ampe. Tapi ibadah itu saja tentunya. Maka saya kata, aja na tenasembajang, pakkasibahani bicarai sibawa tenane de'tos. Itu. Biasa tong kada makkoro masule. Aja na pale tenasempajang, biar, Pak. Yang penting makessing syarita adae, makessing to majagai te, mata suruh tidak. Ini berkaitan dengan anggota badan yang harus kita jaga. Bukan berkaitan dengan pengabdian kepada Tuhan yang menciptakan. Ampe-ampe. Nasaba akhlak juga menentukan itu. Makkutai nasabai, "Wahai Rasulullah, apa yang bisa memasukkan manusia ke dalam surga?" Nabi mengatakan, "Taqwallah wa husnul khuluqi." Dua mitu wedding nassabari tenattama ri suruga, tau emi ri Puang Allah Ta'ala, ampe sibawa ampe-ampe malebbi e. Riasengnge ampe malebbi e berkaitan dengan pangkaukeng, sifat, ada-ada, ampe-ampe, itu termasuk akhlak yang perlu dijaga. Ko iyaro rijaga Nabitta e, tama tu suruga. Taqwallah wa husnul. Magampang dingkalinga. Magampang moto ripapoe ko narengi ti Puang Allah Ta'ala kemudahan. Tidak ada yang susah. Karena Puang Allah Ta'ala, ko iyaro Puang Allah Ta'ala melo mettoi ti nareng deceng, narengi ti alomo. Semuanya mudah kita lakukan. Sekalipun orang merasa, jippa harita. Lari masih tuda-tuda. Nak nadita naselolongeng jappana. Tapi orang yang melakukan itu, dia merasa tidak ada beban. Dia merasa berbahagia, mau ni makkoro keadaanna, tapi iyaro dende tau dega pa hidayah, yarega bettuanna dende pammasena Puang Allah Ta'ala jippa. Bahkan itu menjadi alasan. Dede nassempajang, pa mage, de nassempajang, pa mapeddi kuttukku. Padahal mega mo asyara. De' ko mabbere jama nasaba, ya, macam-macam alasan. Tapi karena ko de'ki pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya itu yang menjadi penentu segala amal kebaikan yang bisa terwujud dalam kehidupan kita, yang menentukan adalah rahmat Allah, pammase Puang. Tengkalina itu. Makkutana te, magaga itu nde urusan, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala ro. Yo. Magaga itu nde kesehatan, alhamdulillah, pammasena Puang ro. Ini semuanya ditutup dengan ungkapan pammase Puang. Jadi kapan ini tidak ada, de'ki pammasena Puang Allah, de'ga dinnulle ripogau. Anu magampang, anu de'ga diolona, de'ga ditettang, ditettang narekko de'ki pammasena Puang. Anu de'ga olona te de'ga nabbere jama, de' nabbere jama te ko de'ki pammase Puangnge. Naega sisi menjadi kejadian. Masigie situmpu bolana, messu'na te masigie, na de' naulle mabbere jama. De' naulle massempajang di masigie, de' naulle monro-monro berzikir di masigie, magai nasaba de'ki pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro ko pole pammase, malomo maneng ro jama-jamangnge ripogau. Anu matane wedding manyameng. Ya, apalagi ko malomo memeng ni. Aro. Rapi ni. Jadi, ya, begitulah. Kita terakhir dari hadis ini mengatakan bahwa bagaimana cari yang harus kita miliki adalah amlik, itu lidah yang paling pokok kita harus miliki, itulah menjadi sumber keselamatan buat kita. Apakah manusia? Kemudian selanjutnya bahwa sesungguhnya manusia itu dibinasakan, dimasukkan, diluncurkan di dalam neraka. Itu adalah akibat karena hasaidu alsinati. De' lain sangadinna resona, hasselena, ada-adanna. Makkutoparo laleng atuotta. Terkadang kita mendapatkan sesuatu, ya, penderitaan. Itu akibat karena ada-adatta, ya, adanna nasaba. Engka tau dibampa, engka tau dipeddiri. Makanya mappeddiri, ada-adanna ro nasaba na dipeddiri. Pak nakkadaki tau, ro, seperti itulah. Jadi itulah manusia akan menjadi bisa binasa karena mulutnya dan juga bisa bahagia dan selamat karena mulutnya. Demikianlah hasil yang kita sempat sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lewat hadis ini memberikan berkah buat kita semua. Insya Allah semakin kita bisa menambah dan menambah kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Demikianlah akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.